Aji moi karne bishi bhal din ase, koikena moi bhabi ase. Hoi, ULB election, ULB election etu tu ahibo aru jabo. I will not be the first person nor the last person. Ami laga piche piche te bi ULB election candidate tu khara kuri kuri thakibo. After a gap of 20 years, ami khan aji aru ULB election ekta experience hobole ase. This ULB election development karne, capital karne first stepping stone ase. ULB election nathakia karne ami khan public khan bishi loss hoi ase. Hoi, aji ami ekla nohoi, ami khan char jon khelibole ase. Ami laga sathi tinjon tu bishi bhal manu ase. They are capable enough. Tai khan potential thakia manu ase. Tai khan leader kuribole paria manu ase. They are much far better than me. Ami ticket pa karne ami bhal ase etu nohoi. Tai khan ticket napa karne tai khan biya hoise etu nohoi. Hoile bi Isor laga program thaki kene ami ke ticket dibole parise. So, I thank the Honorable Chief Minister Shri Neiphiu Rio, NDPP President Sir Chingwang Konyak, all the ticket committee members, NDPP rank and files for ami ke biswas kuri kene ticket dia karne, ami khan sob ke thanks dia ase. Ticket pa para tate hoise etu nohoi. The most important tu voters ase. Ticket pai kene khara kuri thakile bi, that is only an identity. Voters karne sobse important ase. Aji ami sobse important khan laga age te khara kuri ase. Ami koa nishina, ami laga sathi khan tu very potential people. Colony manu bi sob tai khan ke jane, kile jane bole. Tai khan colony te, youth te hobi, panchayat te hobi, tai khan bhal kam kuri kena aha manu ase. Ami tu kobo gole colony te office bearer choto moto bi dukhiya nai. Manu ke modot kuribole bi ami tate, I am the least. To out of four intending candidates, four candidates, ami he sobse halka wala ase. Hoi, sathi khan kunba, sir khan koa nishina, ami bi for few years society te tu kam kuri kena ahise. 2004 to 2007, Angami Students Union te kuri kena ahise. 2010 to 2013, Angami Youth Organization President kuri kena ahise. Youth te hobi, students te hobi, kam kuri kena aha time te, moi laga mon te, Isor, apuni laga blessing aru icha thakise. Ami bi ek din politics te ghushibole mon ase, khelibole mon ase, koi kena prarthana kuri kena aha tu aji ULB ponchia tu, itu bi Isor laga program ase neki, koi kena, I itu challenge tu accept kuri kena ase. Kohima te kam kuri kena aha tu, what I have experienced. Ami ki experience kurise bole, Kohima is a diversity. Alag alag manu sob yate ase. Naga tribe sob yate ase. Non Nagas bi ase. Ami dikhia tu still Nagas, ami khan Naga khan tu ism hi borta ase. Ism hi borta ase. Ism khetabo bole kot para suru hobo lage? Family para, colony para, ward para suru hobo lage. I am not contesting this ULB election as an Angami, but I am contesting this ULB election as a family member of ward number 17. Amar laga sir ami koa nishina ami tu noti boishi ulai. Kisim kisim situation bi bishi face kuri kena ahise. Itu bar bi election te jabo koa tu day after day, day after day, situation alag alag face kuri kena ahise. Hoile bi those situation, itu khan tu ami karne tu bishi notun bi nohoi. We have been facing those situations for the last 20 years. Hoile bi, aji ekta problem face kuribo, there will be a right person to stand on my back, to stand in front of me, to lead me, aru moi karne, moi la voice kuribole ekjon ekjon pai kena ahise. So I'm very much thankful to all my friends, all my leaders. Aji ami yate ULB te kile jai ase? Olop solop moi laga vision ekta duita koi dibo. Very fortunately, Kohima was declared as a smart city. Though criteria te jaise koile tu Kohima may not be qualified for smart city. Will be fortunately, being a capital of the state, being a capital of a state, smart city ami khan ke dibole parise. Smart city dia para development tu dama dam ahibo etu nohoi. Ki kuribo lage, provision thakile bi ami khan mokos na cholaise koile tu development bi nahibo. Hoile bi moi laga program choto ekta, starting ekta kuribole mon thake tu. Under smart city aru ami khan etia technology world te ase. We are living in 21st century. Technology world te ase. To technology te ki smart city, what will be the most suitable and feasible to colony te ase koile tu, ami khan laga colony ward number 17 ke sob under Google mapping te hali dibo. Google mapping te hali dibo, link khuli dibo. Ami khan laga ward number 17 street khan, footpath khan sob numbering kuri kena link te hali dibo. House number pura hali dibo. Dusra jaga jaga foreign para ahi kena apuni laga ghor bisarile bi easily he will able to trace your resident. Ami khan Delhi, Bombay, metropolitan city te jaise koile tu ami khan kot jabole mon ase, Google will help us. Ami khan Kohima, it's only a small state. It's only a jaga choto ekta hi ase. Manu Delhi, Bombay te bi pare koile ami khan kile na paribo? UK te, America te manu ki enjoy kure, ami khan bi satellite tu hawa te ase. Hoile bi ami khan, we could not able to bring down the system. Ami khan la term te system anibole na pare karne ami khan chulabole na pare ki ase. Etu karne ami khan ward number 17 tu Google mapping kuri kene etu khan sob hali kene ajikali bacha khan saise koile sob bi dukan te na jai kene online te ase. Ward number 17 colony pasta thaka, where is your delivery point? Ami khan Upper Agri laga ase koile tu sob Stella te ahe. Delivery boy tu ahibo, phone kuribo, tui laga consignment, tui laga saman tu ponchise. Ghor te ponchai dibo lage, kile Stella para ami ke mati ase. Gosa uthi thake, hoile bi upai nai. Facility nai. Ami khan tai khan ke ami khan trace kuribole facility dia nai. To we have no other option, Stella te jai kena uthabo lage. Etu nisina ami khan Google mapping kuri kena sob link te ahise, halise bole. Ami khan city te train station, airport pura namia logo logo taxi Uber te uthe. Kote jabole ase, destination koise bole tu, your destination iman jaga te ase, it will reach your destination within such and such minute. Poisa tu iman hi lobo, etu ami khan jani jai. Poila, those days, Dimapur te jabo, auto rickshaw khan loise bole, ghurai, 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 ghurai kena last te 50 rupees hobole laga 200 bi mange. Ami khan Dimapur te experience nohoa khan ke enika chukai kena ase. Guwahati te hobi, Delhi te hobi. City te jaise bole bishi manu, Naga manu victim bishi ase. Hoile bi ajikali ami koa nishina, we are living in technology world te ase, 21st century te ase. Ami khan bi at least home delivery tu dorwaja tok punchibole lagibo ami khan. That is our responsibility. Ami khan laga generation tu etu bi naparise bole tu, where are we? Ami khan kote ase? Etu karne sob Google te hali dibo, delivery boy ahise bole tu, they will come to know your place. Upper Agri Colony, Fernwood laga rasta, footpath number such and such, house number 119 tu moi la ghor ase. To delivery kuri ahi kena moi ki ghor doorstep te punchibole paribo. That is number one. Number two, ami khan ajikali kun bi ghor te morning te uthi kene, aji tu moi jai kene maiki ekta ke rape kuri dibo, molest kuri dibo, nohole bi ami aji tu jai kene ekjon ke mari dibo. Kun bi morning te uthi kene etu decision nai. Ekta second pra ami khan la mind te ahi jai. Kote pra mostly attracted tu kote ase? Andhra jaga te. Colony saise koile tu many sensible area ase. Light bi nai. Manu rati te paikhana kuri thakile bi na dikhibo, pisap kuri thakile bi na dikhia laga jaga bishi ase. Sanitation, cleanliness thakibo koile tu etu khan, kile etu khan ke ami khan laga etu khan cholai ase? Kile na cholabo? Andhra ase, kun bi ami ke na dikhe. Etu karne sensitive area te CCTV halibo aru street light halibo. That is number two. Number three tu ami khan sob sanitation dikhi ase. Upper Agri laga sanitation gari tu Saturday morning 6 baji te punche. Deri uthibole napare khan tu etu waste bi philabole napare. It comes once in a week. Once in a week ahibo to alag khan tu kote jama kuri diye. Khali ania tu dikha tu fresh fresh hi ahi nai. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday laga tu kote jaise? Etu bhabise koile ami khan once in a week tu bishi komti ase. Etu, it should be at least twice in a week. Family dangor dangor khan sabi, tai khan laga waste jama kurise koile tu bosta bosta hoi jabo. Upai nai, gari tu Saturday te ahibole ase. Chup, manu olop ghumai jai ase, nala te philai dibi. To nala te phila tu block hoi jai. Tate pra suru kuri kene sanitation laga problem aru nala problem tu thake. Etu karne ami khan 21st century te boha ase. We are living in 21st century. Kile ghor pra panchayat te hodai every month ahi kene ami khan la sanitation fee di thakibo? Hore, provision ase to, chance ase to. Colony laga sanitation laga UPI account khulibi na, Google Pay kuribi na. Office te ahibole kam nai. Etu hi transparency ase. Kiman ghusiche, kiman cholai ase, etu janibo. Etu karne sanitation te bi ami khan account khulibo aru UPI khuli kene tate every household tai nijor laga sanitation fee tu Google Pay kuribo. Hoi, bishi manu Google Pay bi nacholai kena thakibo pare. Hoile bi ghor la osor te jabi na, hard cash thake khan ke dibi. Uncle, auntie, morom pra milai sanitation fee tu Google kuri dibi. Ami 100 dhuri kena ase. Chalo, enika laga facility tu ahibo lage. Aru moi laga vision te etu tu kuribo koine bhabi ase. Another point, ami agote bishi sal yate bohi ase, hoile bi bishi bhag tu ami colony te birabole time bi napai. Maybe this is the first time ami electrical colony, Nepali ground na Takru something ground, gari bishi thake. Etu laga ground niche te tu ami life te ek bar bi najai. This time hi jai ase. Ami ja tu ghor iman bhal bhal, gari ekta bi punchibole napare. Sob bi gari tu Duisali ground na Nepali ground koi? Duisali ground. Gari tate hundreds of vehicles jam kuri kene, parking kuri kene ase. Sob bura hobi, buri hobi, chokra chokri hobi, tai ki secretary hobi, ki ki hoile bi gari rakhi kene sob paidal nami. Ami etu sai kena, are, Kohima te thake, ekta ward te thakile bi ekdom alag ase. To mane moi etia bi jutia bi nai, election bi dia nai, hoile bi ami laga manu, means ami laga workers kunba loi kene ek din olop Phutani para birai ase. Tai bi, ami khan jodi, if given an opportunity, ami khan kote para gari rasta etu electrical colony middle te ghusi bole paribo, ami khan sabo mane. Pani bishi giri thakile bi ami khan Sata umbrella chulai kene, sai sai kene ja tu, below Government High School tate maybe 100 meters ja piche te, rasta tu khotom hoise. Hoile bi there is jabole paribo. At least Tata najaile bi Tata Mobile jabole paria laga tu ami dekhise. Land owners khan olop olop chani se koile tu paribole la ami dekhise. Itu bi priority hobo lage koina ami itu bi mon te rakhi ase. Agri farm te jaise, ami ekbar bi bhitor te najai, gari rasta te birai thake. This time ja tu footpath tu bishi biya ase. Sunday din te swali khan heel chulai kene church te jabo, wapas ahai time te pani girise koile tu heel tu upai nai, ulai kene jabo lage. Ami footpath bishi dekhise. Itu karne agri farm te tu footpath tu emphasize, priority dibo lage koina ami dekhise. Ekta colony laga priority alag aru ekta colony laga priority alag. Hoile bi, jodi apuni khan sob mon di kene ami ke morom kuri kene ami khan kali portion khara kuri bole parise koile tu colony laga needs tu ki ase? What is your priority? Itu colony members khan, council khan logote milai kene kam kuribo. Aru moi aru ekta kobole mon thake tu, Kohima tu pani laga problem hi borta. Ami yate para commitment, ami Dzukou para pani anibo de koile sob manu bi haisibo. Hoile bi itu nohoi. There is a possibility. Paria laga ki ase koile, jodi colony khan para identify kuri kena itu jaga tu hobo koile, kua tu khundibo lage. Kua na khundise koile tu dry season te colony khan pani moila na sapha ase na jani kene, inni ki pani pabo, lobo lagia laga situation ahi. Itu karne jodi ami khan khara kuribole parise koile tu colony te kua bi itu khundibo lage. Kua khundia tu thun manu khan tu na cholabo. Ami nishina dukhiya manu khan bishi ase. Tai khan kua cholabole laga, everyday cholabo lage ase. Itu karne kua tu khundibo lage, ami itu bi dekhise. Bishi program ase, hoile bi paria tu hi kobo. Na paria la koi kene false commitment dise bole kali portion itu hi bouncing kuri kene aru moi logote ahibo. Hoile bi provision ki ki ase, ULB te ki ki ahibole ase, kitab tu khuli sa nai. Kitab khulibo, khuli kene piche te ki ki paribole ase, itu tu if given an opportunity, chance ekta moi ke disu bole tu, moi itu thoroughly page by page khuli kene sai kene ami khan colony te ki hi possible ase, ki paribole ase, itu tu ji hoile bi tani kene colony te ahibo. To aji apuni khan sob ahi kene ami laga dedication program te ahi kene sob kan dia karne bishi khushi pai ase. Bishi lamba koi thakile bi after 10 to 15 minutes piche te attention tu jai jai. Etu karne moi yate para olop khata para cease kuribo hoile bi on my own behalf and on behalf of my family, ami aha khan ke sob thanks dibole ase, mon ase. Moi aji din bi bhal nai, din bi bhal nai, hoile bi apuni khan sob trouble tu loi kene far and near, iman far para bi ahi kene boha tu dikhi ase, iman busy manu bi ahi kene boha tu dikhi ase, especially our advisor. Tai ami khan la share kura nishina unexpected. Ami khan unexpected para ahi kene tai iman humble kuri kene tai ki bhabi ase etu koa karne bishi khushi paise. To sir, apuni koa nishina manu khan bi etu understand kuri kene I hope they will translate into vote. Aru aji kobole mon thakia tu ami apuni khan laga age te khara kuri tu dusra karne nohoi, hoile bi morom para ami ke prarthana bi kuri thakibi, blessing bi dibi. And on 26th of June, ami khan sob eki logote ahi kene, let us all celebrate the festival of democracy together. Thampin te ami ke modot kuribi. Sob ke janai di ase. Thank you.